Sarik sanja kaham jotono ani khajani mari kijing ta hubuk jongno engkai tini sanja jorao thaja thani kok san hanani ang video khaimani se engkai norbo kisi sahano kok salai han tini ang sabna sana nai tam sana nai norok saimanan do engkai ang to kono politician ya engkai ang to koroksa borok tam sanai borok hisabe hani busa hisabe ang taja thani kok sana hani phaimani se ngai ang to norok saimano jotono kisumisa ro buru chabo angkai ko tabo bubagrano hamjak ma bai sin hado phana hamjak ma bai iko hanyu logiri oi ko himi dango ang kono netri buya ang kok basak sana ringya norok no bujilai di ngai just hamjage jang sin hado phani bagai hamjagai ang logeri tongo ang kono netri buya angka ang kono pot ni bagai bo ang himi tongya do angka ka kisi sakok sanai mani ob angka ka jesini sarjong meram song sijak nukjarok borok nokhori thangmani o party o tibra motha party na hamjai ang yakari thangmani te yang kisi sa sana mujuma ka haise je manai no nang thokjagya je manai no ang sakbo for example ang sakbo ang thokjaya no ang thokjago ni jibono phano ang gosiui nahari manja tauni bagai hinke ang amui no thos thokjagya hanga ang tamle thogo ni sanabana ang ke khasai miya hanga tam bagai thokjago ni sanaba buni kok bai bui sama bai kono dinang ako amtike norok thokjago ni ta sadi hinke ba nang hojom jeng nin bohogo abo nang saisima nin totra selaya hanga ba nang totarawo bukuko daka ka ba totara laili ka nang makapana nyublena apa ka nyang sana mo jongo te nai di buni samani logi nang thokjago ba chau nai phage ki abo bele hino rong nang je kono party o thanani je kono nang samongo nang tangnani ka kai ni bukhano se nang poila ka hama khainai bukha bai hamjak sugese nang je kono party kana khaji nang nin bukhabai hamjak sugesen nang mano khanai hingke norok nokhori thangnai rok nang sanamo jongo norok tipra mo thano hamya chaya nin nokhori thango hangke norok bo salsa orono kokku bai sawoi hamjago nin orono norok ungko khaitong lai mani chini hato phani bai kok saitong mani bubagra ra hamjago ni saitong lai mani norok tabule hamya chaya ko hone se nasila jaga se khuk hamya salai tong lai hungke norok je to norok je party o thango a party ni bor rakhe norok no bai ke accept khaini norok je ko boi norok je samung khainai norok je borok ni good mane kaham warrior snai kaham netri kaham neta norok no bai ke accept khaini na abo kokhono meya norok apti hai ta sadi norok borok norok accept khaina na hin norok ta wan chukdi khata khadi norok saka hano na bor bibak sa yang sa koboni tongai haise ngi tongsina wa so kobon ma hai angka ang norok no an bukha bai ang norok no sanamo jongo norok jesa party phana khadi norok chakasa party ni bagai hamya sawoi ta thanglai jadi norok le hamya mang saithang hangke norok bo onyo party o thangaka a party ni tai wasa onyo party o ta se nokori thanam pro bono no accept khaigila kaham ke khulugi saglak bisas khaimangalak je kono borok nai di bisas ni borok ni borok tong nge norok bisas khaijak nani apti hai borok nong nang hojak ya mane kubi kok obo hangkai norok no tabu chin borok to tai poito chaliya no chaliya abo nang 100 bar pan nang nakar pan santi bajes pan nang to tai boi poito chaliya no getai norok je jagawo thango je thayo thango a jagani borok bo norok no tai accept khaya gagai asung sinai ani tini ni kok norok ani kok no saja khangke ba like comment share khanya ta pokdi hangke ani okok saman bisung norok tam busikha kisi sa no comment ni bisingte amoi krungai kok saimano asung no hambai